Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saat ini saya berada di Jalan Ontoseno Barat, di sebelah Pasar Borobudur, guys. Nah, ini di pertigaannya, pertigaan Jalan Ontoseno. Ini saya mau masuk lewat pintu barat, guys. Mau nyari sesuatu ini, guys. Bulan hujan ini, guys. Sore-sore hujan ini. Sebagian sudah pada tutup ini. Biasanya kalau asar udah tutup ini, guys. Oh, AC sade, Mak. AC mandi ya, meten. Oh, ini jualan daun ketela, guys. Pinten sak anu niku? Sak berapa? Sak unteng napa? Oh, 1.000, guys. Murah, guys. Semonten niku napa? Nggih tekengan mriki. Tekeng budur mawon niku. Oh. Ini murah tapi tiap hari laku, guys. Gitu, anu ke Padang niku apa? Katae nggih. Nggih, matur nuwun, monggo. Wah, ini yang bagian keranjang-keranjang, guys. Keranjang dari ini apa? Dari bambu, guys. Lumayan. Yang sana masih jualan, guys. Yang lewat pintu utara ya itu. Mandi irus tasnya mboten? Mandi irus. Irus besi nih, Bang. Yang ini menjadi wangsul. Dan wangsul. Ternyata udah ada pulang, guys. Telat ini. Ini matur. Ini kan tengah-tengah ini. Wonten mriko? Oh. Cara tesis buka. Oh, nggih, matur nuwun nggih. Tuh, guys. Ya, banyak yang tutup, guys. Tuh, guys. Pakaian ramai juga, guys. Ramai segini. Oh, ini baru pada tutup. Ini sing irus besi pun tutup. Oh, ternyata udah tutup, guys. Nih semua kalau adzan asar mriki. Oke.
Sini guys, ternyata udah tutup ini. Oke, jam lagi ya. Nih kalau di pasar tradisional biasanya setelah adzan asar itu pada tutup guys. Matur nuwun. Ya kita jalan-jalan aja. Seperti ini guys. Ini di sana ada yang masih buka guys. Untuk kelontong. Waduh. Bocor-bocor guys. Soalnya Sinambi ini guys, Sinambi tadi habis reparasi mobil, jadi kalian mampir guys. Ini tempat penjualan rempah-rempah guys. Ini ada apa nih? Ini apa? Apa? Jahe. Ini jahe. Terus ini? Kalian promosi aja. Aku buka di toko di Shopee. Oh gitu ya. Oh. Ini apa itu? Kunyit ya. Wangi. Nah, ini berapa ini? 2000. 2000. Oh, murah guys. Satu biji ini satu plastik ini 2000 guys. Ini bagus untuk kesehatan guys. Bisa untuk kesehatan organ dalam ini guys. Kenapa? Oh, ini mah ada barang ini apa? Bunga mawar ini berapa ini Nek? Bunga mawar? Segini 5.000. Oh, 5.000 segini guys. Lebaran ya segitu ya 20.000. Wah, ada kenaikan ya. Ya. Wah, ada jambe barang guys. Jambe berapa ini? Itu 2000 dapat 4. Berapa? 2004. Oh, 2000 dapat 4, 500-an ini. Ini bagus untuk obat cacing guys. Sama apa itu? Ini untuk kewanitaan juga bisa. Oh, kewanitaan apa? Keputihan. Ya nih ya, terus buat minang itu ya. Oh, buat nginang itu guys, buat memperkuat gigi bisa. Terus kalau ayam atau manusia itu ini sebagai obat cacing bagus ini guys. Ini laos alias lengkuas guys. Apalagi ini? Oh, ada jeruk nipis, jeruk pecel, apa ini? Asam. Oh, ini ampo ya ini. Ini ampo guys. Ini bisa dicampur yang pahit itu seperti daun apa itu? Kates itu. Biar tidak pahit ini guys. Ini apa ini? Apa? Kemal. Temulawak. Oh, temulawak kering. Ini untuk apa ini? Itu bahasa Inggrisnya kurkuma. Wah, ya betul, kurkuma. Fungsinya? Fungsinya itu untuk pencernaan biasanya. Kalau liver juga pakai itu. Terus gitu. Oh, gede ya kamu ya? Untuk organ hati ya ini? Apa mas? Organ hati ya? Iya, untuk liver, penyakit liver pakai itu. Nah, ini- Terus emah. Terus Oh, mah juga bisa. iya. Mah bisa, terus Ada satu lagi. penyakit kuning itu bisa ini untuk lever ya. Ini untuk obat asam lambung ini namanya Widoropas, tapi biasanya umbinya gede-gede. Apa ini? Widoropas namanya. Oh, Widoro Upas guys. Ini semacam talas kok bukan toh? Ya, semacam talas. Oh, ini bergetar juga karena itu getahnya itu yang dipakai. semacam talas ya. Ini umbinya ini. Iya, umbi. Ini caranya gimana ini? Caranya itu dibuka aja
Ini tinggal Oh, yang residu aja. Biasanya gede-gede, terus diparut, terus diambil airnya kayak meres santan. oh ini diparut terus dikasih air guys. Dikasih air dikit, kayak meres santan, terus kemudian diminum. Itu cuma 1 sendok atau 2 sendok, insya Allah udah mendingan. Oh iya toh. Biasanya orang udah balik ke sini lagi beli itu lagi, tapi mahal. Untuk apa saja tadi? Cuma asam lambung doang. Oh, asam lambung guys. Berapa harganya nih? Itu sekilo 50.000. Sekilo 50.000. Nek segini berapa? Wah, gitu bang aja. Oh, harus timbang ya. Timbangan. Wah, ini padahal banyak yang bermasalah ini guys, anunya. Asam lambungnya itu Ah, obat lambung yang itu. Enggak diekspos itu. Oh iya toh. Iya, jarang orang tahu, cuma orang bau aja yang tahu. Wah, ini baunya kayak apa ya? Nggak ada baunya, nggak Oh, ada enggak rasanya. anu ya ternyata. Enggak Ada bau nggak guys. ada rasa, cuma kalau di peres itu lengket kayak ada getahnya, karena memang itu fungsinya ya getahnya itu. Oh, udah kering ini masih ada getahnya ini. Iya, itu kalau dibuka Wah, luar biasa guys. Biasanya nek kering itu getah yo hilang kan. itu nggak hilang. Ini luar biasa. Widoro upas. Upas itu Kesininya kok jam segini. ya, saya baru dari ini, baru bengkel ke mobil terus sholat situ. Kesini bisa tanya obat segala macam, aku tahu. Oh iya toh. Iya, ini. Ini namanya Apa imbu, ini? ini obat batuk. Apa namanya? Imbu. Imbu. Itu berasal dari getah pohon imbu. Pohon imbu itu yang seperti apa? Besar kok kecil pohonnya? Kecil. Ini tuh bau. Tapi berasal dari getah, bukan dari apa-apa ya. Oh, Silakan ternyata dibau. getah-getah itu anu ya guys, apa? Fungsinya luar biasa guys. Dibau aja, memang bau. Makanya nggak boleh dicer. Berasal padahal dari getah loh itu. Indu namanya. Imbu, INGGU. Inggu. Iya. Ya, baunya agak Yang nggak enak. kayak gimana gitu. Kayak nggak enak. Hmm. Untuk apa tadi? Obat batuk aja kalau Obat migrain batuk juga ini. bisa sih. Segini berapa itu? 1.000. Oh, 1.000 ya. Murah-murah guys di sini apa? Ya memang Pasar. murah karena memang pasar tradisional ini. Iya. Saya jual online mahal. Oh iya. Oh, Iya, itu ini kalau di sini aku jualnya 50.000, kalau di online 70.000. iya. Enggak apa-apa Belajar itu. aku bareng. Oh, beda-beda harga enggak apa-apa. Iya. Yang penting saling ikhlas kan antara pembeli sama penjual. Heeh. Soalnya kalau di Shopee itu adminnya juga gede. Iya. Yo, aku mau pulang. Oh, nggih, Mas. Besok kalau mau ke sini agak awal. Iya, ini anu. Apa itu? Nah, ini apanya? Oh, 2.000. 2.000. Itu dimakan isinya, dibuka. Dimakan isinya. Iya. Tahu kan? Di anu, di mamah enggak? Enggak. Langsung telan aja. Itu pahit. Heeh. Anu, satu aja. Satu aja. Sehari satu ya? Enggak, sehari. Apa? Biasanya ada bisa 2 biji, bisa 3 biji. Oh, anu, beda-beda ya. Oh, bisa 2 kali sehari, bisa 3 kali sehari. Oh. Tapi kalau obat luar, kalau gatal itu obat gatal atau apa? Oh, nganu, nek saya yang pencegahan kok ya. Anu, Oh, kalau obat luar biasanya pakainya ya gambir. apa ini? Obat gatal tapi luar. Oh, obat gatal, guys. Ini apa ini? Gambir. Gambir Oh, yang biasa gambir. buat ngilang itu. Tapi Oh. kalau obat luar gatal itu mandi. Ini bisa buat gatal kok gambir ya? Iya, di apa? Kecer aja. Dicairin Oh. terus diolesin ini. Oh, gitu guys. Ternyata gambir. Itu, kutu air ya. Kalau kaki itu apa namanya? Oh, ayo kutu air. Iya, cepet banget larinya. Oh, iya Sama toh? aku, iya. Wah, ternyata kita bisa ini dapat pengetahuan di sini, guys. Ya, besok kalau ke sini tak kasih tahu. Tapi aku mau pulang sekarang. Oh iya iya, makasih guys. Besok kapan-kapan boleh ke sini. Nah, Masih ini banyak. cukup Masih banyak. 2.000 guys. Nah, di pasar tradisional murah-murah ini guys. Ya demikian guys konten kita kali ini dari pasar tradisional Borobudur ya. Nah, itu Apabila Anda di Shopee aja. Apabila Anda suka dengan konten-konten kami, silakan klik like, comment, share, dan subscribe di channel Redvanesi.76 dengan tagline informatif, inspiratif, and fun.
Jangan lupa nyalakan lonceng notifikasi ya guys, supaya tidak ketinggalan update-update terbaru dari channel ini, Ridwan SC276. Mohon maaf apabila ada silap kata maupun sikap. Terima kasih atas atensinya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.